Пака, 13 лагьай январь, Россиядин печатдин югъ я. И вакъиадиз талукьарнавай Сулейман-Стальский район муниципальный райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичан тебрикда лугьузва: За райондин Куьредин хабарар газетдин журналистриз, чапханадин работникриз ва и хилен ветеранриз пешекарвилин сувар, Россиядин печатдин югъ рикӀин сидкьидай мубаракзава. Райондин общественно-политический уьмуьрда куь къуллугъдин метлеб, общественностдин фикирар арадал гъунин карда куьне чӀугвазвай зегьмет чӀехиди я. Инанмишвал къалуриз кӀанзава хьи, райондин журналистрин пешекарвилин кӀвалахди районда экономикадин, социальный ва культурадин жигьетдай вилик тухунин месэлаяр гьялуниз, районда ислягьвал, садвал ва меслятвал мягькемаруниз гележегдани куьмек гуда. Заз квехъ сагъламвал, хушбахтвал, райондин ва Дагъустандин абадвал патал кӀвалахда агалкьунар хьана кӀанзава.